Ih hnoi yie duqv lauh gormx faaux ndau. Faaux deix dien ndau mangc gaax. Zuqc maaih zungh ndie nor, diuh nangh biaav nor yiem ndau mv buatc aqv. Duqv lauh gormx faaux ndau. Mv zungh se hlauv naaiv. Zungh se hlauv aengx dongh mv zungh se biouv-nzimh. Biouv-nzimh naaiv se mbuo, yie mbuo zuangx daaih oc. Zuangx duqv naaiv nduqc nduqc zungh. Zuangx duqv naaiv yietc zungh hnangv. Wuov mbiorqc haic oc. Duqv lauh gormx faaux ndau daaih. Naaiv se giemh. Yie oix faaux ndau daaih mangc gaax dongh ndau mv diuh, mv zungh ndiangx. Norqc heuc. Lorz naaiv maaih mv buov dorngx maaih ndie nor wuov nzaaux sin, nzaaux sin ndie camv haic. Ov, dongh hnangv ndau maaih zungh ndie nor mv buatc nyei oc. Naaiv ndau maaih diuh ndie naaiv. Mv diuh se dongh wuov diuh, mbuo gorngv naaiv faix orn ndau. Mv diuh naaiv ni mbuo mienh muoz-doic, mv diuh yangh dangh se dongh diuh lorqc. Naaiv oc. Yangh dangh naaiv lorqc. Mv diuh se dongh mbuo gorngv yangh dangh. Naaiv ninh maiv gaengh hlo, faix faix nyei hnangv dongh diuh ndie naaiv. Ih hnoi yie oix daaih mangc diqv dien. Mv diuh naaiv oc. Naaiv guaih yangh nyei wuov. Yie luoqc ziux wuov. Norm naaic maaih aqv naaiv. Ndiev se yie mbuo nyei laangz ndiev. Yiem huaav lorz ndiev se ndau se giemh. Oc, naaiv yie oix gorngv diqv dien diuh naaiv lorqc. Mv diuh, Mv diuh se ndau wuov domh norqc normh orqc naaiv. Mv diuh naaiv ni mbuo mienh muoz-doic. Gorngv nzimh gorngv, nzimh gorngv guaan, nzimh gorngv ndiangx naaiv. Cuotv nzimv naaiv. Ninh normh naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic. Ninh nyei biouv naaiv. Biouv naaiv oc. Deix biouv se taux ziangh hoc ninh, ninh taux ziangh hoc zuoqc uix cen ninh se siqv siqv nyei. Siqv siqv nyei mbuo nyanc horc gaam deix nyei wuov. Naaiv lorqc. Mv zungh ndie naaiv ninh zoux duqv ndie hnangv yie maaih norm video yie ziouc bun mbuo mienh muoz-doic wuov oc, mbuo deix mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc, mbuo mangc nor mbuo hiuv duqv aqv. Douc nor yie ziux nor nzimh gorngv wuov. Naaiv lorqc, naaiv se ninh nyei biouv lorqc. Ih hnoi yiem naaiv ndiev, yie mingh ndiev yie ziux wuov ninh maiv gaengh cuotv biouv. Ninh maiv gaengh cuotv biouv, hitv nor se naaiv ninh cuotv biouv daaih hnangv nor deix. Mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc dongh diuh ndie naaiv, nzimh gorngv naaiv. Naaiv ziux diqv dien yie mbuo naaiv giemh bun mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mangc. Yie guinh yietc nzuonx bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Mangc kaaix mbuo zieqv duqv haaix nyungc ndie maiv duqv oc. Naaiv se yie se guinh yietc nzuonx. Mv ndau se maaih ndie zungv maaih camv. Yie mbuo la'gaeqv ndie hlaax guei faaux naaiv, gaeqv camv buonc. Yie mbuo yiem naaiv faaux naaiv daaih gaeqv wuov deix nzaaux sin ndie wuov, mv zungh nzimv naaiv, nzimv gorngv orqc, ninh nyei biouv naaiv. Mv zungh nor maaih camv nyei, aengx caux zengv ndau nda'haav zungv maaih diuh. Ndau nda'haav zungv maaih diuh nor, a'ciangv yie faaux ga'ndau mbiorqc daaih. O, mv buatc niaa. Faaux gaeqv ndie haic, mv diuh zungv yietc diuh. Diuh zungv yietc diuh ndie lorqc. Ndau se maaih dongh deix nzimh gorngv. Yie mbuo naaiv, mbuo bungx yie nqingx lo hlaaix wuov, dongh diuh naaiv lorqc. Diuh naaiv mbuo nyei deic-bung mbuo yaac maaih youc maaih camv oc diuh aac. Mbuo nongc camv buonc se nongc ninh nyei guaan, ninh nyei guaan maaih yietc norm nduaih nor wuov, oix dorn diqv dien. Naaiv ih hnoi naaiv yie mv zeiz ziux, daaih ziux ndie lorqc. Yie oix daaih mangc gaax ndau zungh biouv. Mv zungh ndiangx naaiv se mbuo zuangx daaih heuc zoux cây thông. Heuc zoux ndau wuov cây thông wuov diuh naaiv. Mbuo zuangx daaih buov wuom nzaaux sin. Mbuo buov wuom nzaaux sin se nongc diuh. Naaiv ih hnoi naaiv yie oix dorh zengv mbuo daaih mangc dongh mv zungh ndiangx hnangv. Diuh ndiangx naaiv mbuo heuc zoux ndau wuov, hmuangx gorqv. Mbuo heuc zoux ndau wuov lih tau, heuc zoux lih tau ndiangx nor wuov. Ndau gu'nguaaic maaih zunv ziangx zunv biouv wuov, ziangx zunv lih tau wuov. Ih hnyangx naaiv ziangh mv nangc gitv. Mv zunc ndiangx naaiv mbuo mienh muoz camv buonc yiem wuov jiex Zong Guoqv. Zong Guoqv maaih camv caux huaav Meiv Guoqv. Huaav Meiv Guoqv zungv haiz ninh mbuo gorngv deix zungv maaih camv. Dongh mv diuh ndau naaiv lih tau naaiv orqc. Mv diuh lih tau ndiangx naaiv. Mv diuh naaiv mbiev mbuo ndau wuov mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh caux ndau wuov maaih guaax yiem sin nor haiz se mbuo nyanc ninh nyei biouv, ninh mbiev nqorngv-famv. Dongh diuh ndau mbuo heuc zoux lih tau orqc, meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo duqv heuc haaix nyungc? Mbuo heuc zoux ndau wuov lih tau nor wuov. Mv zungh lorqc. Naaiv wuov zanc ong zuangx daaih. Ziangh duqv biouv duqv naaiv i biaa hnyangx guqv hnyangx. Hnamv dongh diuh. Diuh naaiv se mbiev caux mbuo, mbiev mbuo nyei mbatc nziu lo haic maaih diuh aqv. Dongh ninh nyei biouv, ninh biouv ninh nyanc mbiev mbuo mbatc nziu haic. Haaix dauh caux zengv haaix dauh mienh muoz ndau mbuo, mbuo bueix nqormh maiv duqv lo haic, mbuo nyanc ninh nyei biouv. Dongh wuov diuh lih tau oc mbuo mienh muoz-doic. Naaiv ninh yiem gu'nguaaic hlang, yiem gu'nguaaic hlang daaih ziux maiv buatc. Mbuo ziux faaux gu'nguaaic hlang mingh ninh hmuangx mingh ziux maiv buatc. Oix gorngv diqv dien, mv diuh se zuangx daaih. Ndau ziangh zuqc maaih wuov deix ndau wuov 30. Maaih deix 30 nor guonv ih zanc mv maaih aqv. Hnangv ndau maaih ndie camv aqv. Ndau maaih diuh ndie. Ndau diuh zungv ndie lorqc, ndau wuov. Hitv mbuo mangc zengv ndau wuov diuh. Normh mbuo buatc ninh normh ndau-ndauv wuov. Ga'naaiv mbiorqc daaih naaic yietc ga'naaiv nzimv hnangv. Nzimv hnangv yiem, faaux naaiv yiem maiv dorh wuov nzuqc, maiv dorh nzuqc limh. Maiv dorh nzuqc limh mingh. Mv ziex aqv, deix hnangv hnoi yie faaux naaiv daaih yie ziux dongh mv diuh naaiv bun mbuo yietc kaaix mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Ziux aengx gorngv daaih, gorngv taux mbuo mienh muoz nyei deic-bung maaih nor mbuo ganh lorz daaih mbuo nongc zoux ndie. Ninh se yiem zunv lamc nyei, yiem zunv naaiv gemh. Naaiv maaih deix baav ndie mbuo borqc, mbuo borqc zengv ninh guoqv mbuo maiv hiuv duqv ninh. Oix zuqc lorz camv, oix zuqc naaic camv mbuo cingx hiuv duqv naaiv. Ninh kaaix nziex ndau kaaix. Mv zungh naaiv hnangv gau wuov norm, wuov diuh ndiangx-dangh. Hnangv ndiev, ndiangx-dangh yiem ndiev ndau wuov baeqc norm deic-bung nyei diuh ndiangx-dangh aqv. Naaiv se maaih diuh camv lorqc. Ndau se maaih diuh ndau wuov nzimh gorng camv. Naaiv ninh nyei normh dongh hnangv mbuo naaiv gaeqv daaih biou duqv buatc nzuov nyei oc. Maaih wuov deix, dongh hnangv ndau qaqv maaih wuov deix nangh ngaatc nduaih lorqc haic maah. Guonv ih zanc maiv buatc ni. Janx zuqc ndau maaih wuov diuh diuh sa hlauv. Faaux naaiv daaih mangc mv zien lorqc. Live stream daaih mangc mv zien. Nor deix maiv maaih wuov, maiv maaih internet gaux daaih mangc mv zien lorqc. Nziex. Naaiv mbiorqc haic, ih hnoi yie maiv dorh nzuqc limh. Deix hnangv hnoi yie dorh zunv nzuqc limh faaux daaih daaih ziux daaih gorngv bun mbuo mienh muoz. Ndau maaih zungh yangh dangh. Naaiv ziux diuh yangh dangh bun mbuo mangc. Naaiv faix gorx daaih. Naaiv yie mbuo daaih gaeqv ndie se hnangv nor deix lorqc. Diuh se yangh dangh maah. Gunv deix naaiv faix haic maiv longc. Naaiv ninh nyei, o, nyei hnoi wuov dauh wuov, deix gorngv mangc kaax nor ni naaiv dongh naaiv lorqc. Ninh norm se hnangv naaiv nor. Diuh naaiv se henv, naaiv se henv henv da'yietv naaiv. Mbuo mienh muoz maaih camv mienh maiv haih longc mv diuh ndie, mv diuh yangh dangh aqv. Wuov mbuo nyei hlaan, hlaan lorh haaix maaih hmei lorh haaix, mbuo zaux mbungv mun maaih nyungc. Mv zunv mbuo nyei ndau wuov, mbuo ndau wuov gaih mun lorh haaix mbuo zungv diuh daaih hopv maiv yaauc nzengc aqv diuh. Caux daaih ndau wuov ga'sie mun ndie zungv longc diuh yangh dangh naaiv lorqc. Diuh naaiv mbuo ziemx diuv yietc duqv. Naaiv yie bun mbuo mienh muoz-doic mangc zouv yiem naaiv lamc naaiv orqc. Yiem naaiv lamc naaiv yie mbuo gaeqv ndie fuqv nor se yiem naaiv, bieqc naaiv ndau wuov nzimv nyei dorngx, mbiorqc haic nyei. Zungv naaiv hnangv liuz tau nor. Ih hnoi yie faaux naaiv yie maiv dorh nzuqc, maiv dorh nzuqc limh daaih. Maiv dorh nzuqc limh daaih faaux, naaiv daaih cuotv maiv duqv. Cuotv maiv duqv aengx mv maaih, da'nyeic nyei yiem naaiv mv maaih internet gaux. Ziux daaih mbuo mangc maiv zien. Dongh diuh se ndau wuov za'gorc nzimv. Naaiv oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv, dongh diuh naaiv, diuh se za'gorc nzimv, daaih zoux ndau wuov ga'sie mun ndie lorqc. Mbuo ga'sie mun mbuo, mbuo gaeqv daaih mbuo buov wuom hopv, caux zingh mbuo nongc ninh nyei ndopv, mbuo pai ninh ndopv daaih. Gunv naaiv ninh ziex jangx hlo hnangv, mv diuh naaiv. Ndor ndiaav yie mbuo zuangx, wuov zanc ong zuangx duqv diuh ndor ndiaav hlo maah. Mbuo ga'sie mun se mbuo pai, mbuo pai ninh nyei ndopv daaih mbuo buov wuom hopv. Diuh naaiv se mbuo gaeqv daaih zorpc zengv buov daaih nzaaux sin zungv duqv yaauc diuh. Yietc norm deic-bung maaih yietc norm mbuo yietc norm ca'lengc heuc orqc. Yie mbuo naaiv heuc zoux ndau wuov diuh zaux-gorqc nzimv. Zaux-gorqc nzimv nor wuov ni, weic zuqc se ninh nyei guaengv, ninh maaih za'nzimv nyei naaiv, oix ziux yiem naaiv lamh nziex ziux maiv naanc zien bei. Nzimv baav zuqc yiem loh. Zorqv yie nyau zeiv. Naaiv lorqc, yie oix bieqc zien deix nor dorngx. Naaiv mbuo mienh muoz-doic. Hitv ninh mv diuh ndiangx ninh lunx nyei, ninh nyei nzimv zungv mau nyei. Naaiv lorqc. Ninh nyei nzimv se hnangv nor deix. Ninh nyei normh se hnangv nor deix lorqc. Diuh se mbuo heuc zoux ndau wuov diuh zaux-gorqc nzimv. Ga'sie mun ndie mbuo buov wuom pai, pai ninh nyei ndopv daaih. Cuotv liuz nor ninh maaih zoux duqv camv nyungc ndie. Deix haaix zanc yie faaux daaih yie ca'lengc gorngv, ca'lengc ziux yietc norm video yaauc deix yaac yaauc nyei daaih bun mbuo liemh nzaaih mbuo zieqv zien. Naaiv zingh dorng live stream daaih mbuo, zingh dorng live stream daaih mbuo mangc maiv nangc zien, mbuo zieqv maiv duqv. Naaiv taux zingh ndau guaaic ninh nyei deix zungv maaih za'nzimv ni. Zaux-gorqc nzimv oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Mv diuh naaiv oc. Nor ninh normh se nor deix lorqc, mv diuh se ninh nyei luv lunx nyei. Zaang hlo. Cuotv liuz mv diuh se ziex zei miev orqc naaiv. Ziex zei miev mbuo dorh daaih, mbuo gapv zuqc gapv zuqc buoz haic, cuotv nziaamv mbuo dorh daaih biou. Nqorngv mun mbuo dorh daaih opv. Nqorngv gorm horc mbuo dorh daaih opv. Naaiv ndau se biauv. Naaiv mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv diuh nyei. Naaiv oc, diuh se yietc diuh ndie la'sic henv. Yie mbuo heuc zoux ndau wuov mouc guangc dangh. Naaiv oc, mbuo heuc zoux mouc guangc dangh. Wuov zanc faix wuov yie mbuo a'loc-gaeqv naaiv daaih zoux muoz-jiux daaih dangh wuov, dongh diuh lorqc. Yie zoux nor daaih bun mbuo liemh nzaaih mienh muoz mbuo mangc gaax oc. Diuh zuqc zoux ndie. Mbuo mienh muoz hnyouv ndaauv deix oc, hnangv yie zingh dorng live stream daaih, yie nzauh heix dangh live stream daaih ninh maiv nangc zien nor yie maiv gorngv. Deix yie ca'lengc ziux daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zien hnangv oc. Naaiv diuh naaiv zoux ndie henv. Huaav wuov se yie mbuo nyei laangz lorqc, huaav wuov. Yietc kaaix mienh muoz doic nyei biauv lorqc. Dongh mv diuh hnitv mbuo buatc yie yangh naaiv louc zunv naaiv se yietc diuh ndie. Naaiv se hnangv naaiv. Gorngv yiem gaengh gorngv oc. Deix hitv luoqc an nzuonx mingh. Wuov zanc yie mbuo zoux muoz-ziux, yie mbuo zoux muoz-ziux lorqc. Zoux a'nziaauc muoz-ziux. Hnitv yie zingh zorng zoux. Yie zingh dorng zoux daaih ndongx zunv bun mbuo mangc. Naaiv wuov zanc mbuo horpc maiv hiuv duqv dongh diuh se yietc diuh ndie. Zoux gau mbuo cingx daaih hiuv duqv naaiv. Zoux duqv norm muoz-ziux daaih ni. Mv diuh naaiv oc, mv diuh ndie. Gan zeiv deix ninh se horpc cuotv biauv nyei. Gorngv mv diuh yiem mbuo naaiv mbuo maiv buatc cuotv. Wuov sou se ninh se gorngv cuotv biauv dongh mv diuh ndie naaiv. Zoux duqv diqv nziaauc oc. Naaiv wuov zanc se yie mbuo se dorh mv diuh ndie naaiv, yie mbuo dorh daaih hnangv nor deix zoux nziaauc. Naaiv dongh mv diuh mbuo heuc zoux wuov mouc guaan dangh. Maiv duqv meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fungc nor heuc oc, dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh ndie ninh hnangv hei nor ninh louc zengv ndau guaix naaiv. Yie mbuo se loc faix wuov, dorh daaih hnangv deix dangh zengv, zoux daaih dangh zengv mingh ziux, zoux muoz-ziux daaih dangh zengv. Zoux nziaauc yaac maiv hiuv duqv naaiv se yietc diuh ndie ninh la'sic henv. Taux ndau buatc yie cingx daaih jangx zuqc. Yie cingx daaih jangx zuqc se naaiv ziux duqv dien bun mbuo mangc, nzunc baav mangc maiv zien. Weic zuqc zinh dorng live stream internet maiv gaux, internet maiv maaih internet. Nzunc baav horpc mbuo horpc mangc maiv zien. Deix yie nzuonx mingh yie ca'lengc aqv. Nzuonx nyei orqc. Zoux diqv dien a'nziaauc nduov mbuo mienh muoz guh gaatv oc. Kungx yietc liuz mbuo gorngv ndie camv hnangv orqc, gorngv ndie camv hnangv, maiv zoux a'nziaauc, nduov maiv duqv mbuo guh gaatv. Kungx gorngv ndie nyei baengc hnangv. Naaiv yie oix zoux diqv dien a'nziaauc daaih nduov mbuo guh gaatv. Norm se muoz-ziux, muoz-ziux maiv zuqc maaiz orqc. Naaiv se yietc diuh ndie oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ndau zungv maaih camv. Ih hnoi zungv yuoqv haic nyei. Mv deix ih jiex hnoi mbuo mienh muoz zungv buatc yie nyei video zungv zoqc orqc. Maiv nangc maaih ziangh hoc zoux, maiv duqv kungx zoux, maiv duqv kungx mingh ndau wuov lamc ziux, ziux bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz. Naaiv yie ziux diqv dien cuotv huaav laangz bun mbuo kaaix mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Huaav buo dorngx se yietc kaaix biauv nzengc. Huaav ninh mbuo mangc huaav go huaav buo dorngx se kaaix biauv. Aengx taux qiex, ih hnoi yie yiem maiv dorh nzuqc, yiem maiv dorh nzuqc mingh daaih, faaux maiv duqv tong ndau guaix. Maiv dorh nzuqc mingh daaih mingh maiv tong huaav, mingh tong huaav nor se Mbuo oix zuqc maaih nzuqc weic zuqc naaic ninh maaih nzimv, maaih ga'naaiv camv ninh baqv mbuo. Naaiv baav nor dorngx tatv nyei. Ninh maaih nzimv ninh baqv mbuo, daaih mbuo mingh maiv tong. Hnangv hnoi deix luanx fai yie dorh zengv nzuqc daaih, yie faaux mingh lorz wuov diuh ndie bun mbuo gaax liemh nzoih mbuo mienh muoz oc. Mbuo mienh muoz haaix dauh mangc nyei mbuo maiv gaengh subscribe yie naaiv norm kênh nor mbuo liemh nzoih tengx yie subscribe zengv. Maiv gaengh like nor tengx yie like zengv yietc norm. Yie qiux camv deix bun mbuo yietc kaaix mangc. Beiv duqv naaiv qiux daaih mangc duqv zien maiv zien. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hnyouv ndaauv deix oc. Mv diuh naaiv se ndie, naaiv mbuo maiv haih nongc oc, mbuo maiv hiuv duqv nongc mv diuh. Mbuo kungx nyanc ninh nyei, nyanc nyei mborqc, dongh norm ga'naaiv, nyanc nyei biouv. Ndie oc. Deix naaiv mangc hnangv naaiv se ndie oc. Mv diuh zungv ndie oc. Naaiv ndau wuov mbuo heuc zoux ndau wuov jiex-mbiouh aiv oc. Naaiv jiex-mbiouh aiv. Mv diuh se ninh ziouc jangx maiv haih hlang. Ziouc jangx maiv haih hlang. Mv diuh naaiv, diuh naaiv mbuo nyei houc oc, houc hapv oc. Ninh haiz ndau wuov nqaai mienh nyei mv diuh. Aengx ndau diuh naaiv se mbuo nyei nyaeqc wuov. Nyei. Mv zungh se mbuo nyei ndau wuov, mbuo nyei li-dorngc oc. Zoux li-dorngc. Ndau beiv hliangv. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Yie nzuonx mingh yie zoux dangh gong. Deix dingh nyeic an fai nziang hnoi yie dorh zengv nyei nzuqc nor yie faaux ndau qaqv. Yie faaux ndau qaqv mingh ziux ndie, yie mingh gaeqv ndie, ziux bun mbuo mangc oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo, mbuo ndor dangh mangc. Caux yie gorngv wuov diuh nzimv se dongh naaiv diuh lorqc. Yie gorngv wuov diuh nzimv wuov, dongh diuh. Diuh se baqv mienh mun. Dongh diuh naaiv se mbuo daaih zoux hnaangx zaang, zoux hnaangx zaang yaangh wuov ninh cuotv biangh daaih se mbuo nongc ninh biangh zoux hnaangx zaang yaangh wuov se dongh diuh lorqc. Yie mbuo naaiv deic-bung yie mbuo nongc hnangv, mbuo duqv mbuo deic-bung, meih mbuo yiem haaix deic-bung meih mbuo nongc hnaangx zaang yaangh se fai nor zoux. Naaiv mbuo nongc ninh biangh, biangh kuv gai nzengc. Ninh se ndangv ndang nyei mv diuh. Mbuo gaeqv daaih mbuo buov wuom daaih, wuom yietv yaangh nyei se zorqv daaih ziemx zengv wuov hmeiv, ziemx zengv hmeiv se ninh nyiemc hmeiv yaangh. Daaih mbuo zaang daaih se duqv hnaangx zaang yaangh. Mv deix biauv gauh naaiv maiv gaengh zuoqc. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video yie live stream naaiv nzunc baav lai daaih maiv nangc zien. Internet ninh maiv yaauc, ninh maiv henv daaih maiv nangc zien, beiv mbuo mienh muoz-doic mbuo hnyouv ndaauv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv oc.